Esei ta bèrdat, paso nos a bisa komo partido for na inisio, ban renegoshá e coho. Partido PEN ta para pa kooperashon, Partido PEN ta para pa e reformanan. No lubidá ku PEN sin coho, sin che, sin landspakket a kuminsá i eksitosamente a pasa reformanan den GMN. Awor por ta señor Pisas no sa kiko tin ku bai negoshá. Anto nos a bisa tin sigur sinku punto. Unu, mester tin un, laga nos yama un korte independiente pa ora tin, laga bisa, diferensia di opinion den kon coho tin ku hasi su trabou. Dos, e coho mester ta un instituto, un aparato, no di un pais ku ta goberná dos otro pais òf tres otro pais, no, mester un aparato di e kuater paisnan huntu. Tres, e gobernantenan den coho, esnan ku ta dirigí coho, mester ta nombrá di tur pa tur e paisnan. Punto number kuater, no por ta asina ku ta e mesun koho ta inisiá maneho, e mes ta finansiá, e mes ta evaluá, e mes ta ehekutá. Den den punto di bista di corporate governance esei sigur sigur no ta kuadra. Anto un otro un punto ku mi ta kere ta ora pa nos kuminsá buska spesifikashon riba dje ta ku nos tin ku mira den koho spesifikamente kiko ta e montantenan ku mester ta liber, ku lo bin liber pa tantu invershon den reforma, invershon den sosten sosial den pobresa i invershon den kresementu ekonómiko. E puntonan ei ta puntonan konkreto ku señor Pisas i su gabinete tin ku renegoshá e koho riba dje.